Nalikagong manen ni dati a konsehal Efren Butay nga agserbi iti iliti San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Butay ket nagipila ti kandidatura na para vice mayor. May sa ito nga independent candidate ken nakasagana ang magidanon tinapudno a serbisyo iti San Nicolas. Adumot na giti ararapa po nga na bayag nga ma-share kas itinaglabas di talong atawan na konsehal ko. Makita ang hana ko nagibasa no di kat makita mo iti nagapuaran babanti pinangkita da iti nagpisanggon niyang bayan. Inayon ni Butay nga no adagasat na ket namnamaen dagiti umili nga adunto dagiti pagsayatan na ti maidanon. Nembaga aldaw dagiti kailyam ya taga San Nicolas adaman ende to ni ENJP nga agun-unoy kada kayo. Amoy mo no siya sinuak ken jakag karkari. Sigurado nyo nga agserbiya ka na pudno kada kayo. Joanne Agustin, Balitang Ilocos Online.